Una vez más, amigos, aquí nos encontramos en el taller y ahora estamos viendo lo que es un ventilador de pedestal. Este ventilador de repente dejó de funcionar y pues no sabemos cuál es la causa de lo que este eh, hizo que dejó de funcionar. Aquí lo tenemos ya, conectamos aquí al contacto, ¿no? Entonces, aquí como está ayer, aquí lo tengo conectado a una extensión eléctrica. Vamos a probar a ver qué problema tiene. Aquí tenemos la perilla. Vamos a girar para ver si hace algo. Ahí se alcanzan a escuchar. Se escucha el ruido de la bobina, pero no gira. Aquí tenemos la flecha y lo giramos y sí funciona, sí gira. Siempre haciéndole un pequeño giro. Bueno, pues vamos a descartar cuál es el problema. Vamos a tener que revisar, destaparlo y revisar.